Mi ke yama bon dia na boso tur, mi rumannan. Mi ta mira hopi hende konosí, bèrdat? Dios bendishoná boso ku boso iglesia chikitu pero potente. Bo sa ora un iglesia chikitu ta hasi milager. Ku boso a uní, boso lo mira hopi milager den e iglesia aki. Mi ta kòrda ora nos a bai sali for di iglesia Bonam, nan a nombra mi komo ansiano pa bai e iglesia di Traiseru. Nos a lanta un iglesia chikito asina aki, manera esaki, den un kas bieu. Den tres aña, no, den dos aña nos mester a ekspandé tres bia. I awe nos tin un iglesia hopi bunita riba Seoreran. Ora rumannan tabata uní, e kosnan ta bai outomátikamente. I boso tin outoridat di hasiel. Dios bendishoná boso. Mi a tene algun testimonio hopi bunita hoy mainta. Mi ta kere lo ta bon pa nos tin un konsepto ku ora bo ta warda Dios su mandamentunan, ta ku ken bo ta deal. Hopi bia nos no tin konsepto korekto di Dios. Anto mi ke pa awe mainta bo ta bay, mi ta spera ku lo bo komprondé e mensahe di awe mainta. Anto, kiko ta loke Dios ke bisa bo? Bira ku mi na nos lektura di Beibel den Job 38. Bo sa ku e buki Job, analistanan di Beibel a deskubrí ku e promé buki ku Moises a skibi, ta Moises a skibié, ta e buki Job, no Génesis. Anto nan ta bisa asta el a skibié den e desierto di Moab, ke men promé ku tur e envenenamentunan ei Dios a revel'é e historia di Job, pasobra Moises nunka a konosé Job personalmente. Spiritu Santu a ilumin'é pa e skibi e buki di Job. I si bo ripará e buki Job ta e buki Job ta partí den algun partinan, e tin e tres amigunan di Job ta papia, algun be Job mes ta papia, Pero tin algun bes Dios ta papia. Anto ora ora Dios ta papia semper e ser humano mester para ketu. Amen. Ami ku bo mester para ketu. Wak, nos mester tin un konsepto korekto di Dios, mi rumannan. I asta nos ku ta adventista tin un no tin konsepto korekto di Dios. Si bo tin e konsepto korekto di Dios, no ta importa ki sirkunstansia bo ñaba den. Bo sa, mi ideal tabata, mi deseo mas profundo tabata, mi ta keda bira eksaminador. Anto den tempu ei, eksaminadornan tur tabata polis. M'a solisitá pa polis pa mi bira eksaminador. M'a ripará ku despues m'a kaba di solisitá, nan no ta yama mi. Anyhow, ke a pasa un dje menernan ku a bai huntu ku mi, ku ta konosé mi na skol, ora ripará ku nan no a tuma mi, e di ku mi, Bo ta bo tin un primu ku ta gusta bringa, e ta bringa ku polis, gai ta gai loko, kòrta hende. Anto p'esei nan a ninga bo. Anto e primu ei tabata un gai ku mi ta ta gust'é, pasobra mi ta ña abusador si. Mi babosando. Anto nan a ninga mi pa kousa di esei. Ok. Ora bin 30 di mei, nan a manda un karta pa mi bisa mi despues 30 di mei, nos ke pa bo bin awe. No, nan a manda prome bisa mi, meldu bo, meldu na wòrdu di polis. Mi no a bai. So mi no, wak, mi di, tribi, mi di, bo sa, ora mi ta ta ke bo sa no wòrdu ku mi, awoki mi no ta interesá. Mi no a bisa nan si, pasobra nan tambe bisa mi dikon. Despues nan a manda un karta bisa urgente bin awe. Mi no a duna nan ni honor pa mi kontestá e karta ei. Mi a bai traha tur tipo di trabou. Despues un dia mi ta habi den korant mira ku nan ta buska eksaminadornan ku no ta polis. Un di e motibunan ku mi a ninga ta pasobra ya mi a kuminsá studia Beibel anto mi no kier a karga arma kontra mi próhimo. Pasobra mi sa un kos mi ta sa si, si ami karga arma mi ta us'é. Anto mi di no. Pa e konosementu di Beibel mi a rechasá, mi no ta bisa awe bo por ta traha polis, bo por traha bewaker, kende mi no ta wòri, ami ta tin e konsepto ei. Mi ta maninga. I ora sali esei den korant, mi a solisitá. Ora mi a bai 250 hende nan mester ocho so. Anto ami skol, mi ta kua skol mi ta tin? Zevende klas. Nada mas. Anyhow, mi a bai traha e prueba. Mi ta mira hendenan ta bai, nan ta kaba bai, kaba bai, ta tin un gai ku no a kaba promé ku mi. No, no, laga mi sa flat. Mi a sali bai pa mi no sali último hende for ei den. Mi a sali bai, e gai a keda último. So mi ta keda sali último. So mi por a kaba mi prueba. Despues dos luna nan ta manda yama mi bisa mi, mi nos ke tin un kombersashon ku bo. Kuater hende, nan ke kombersá ku mi. E ora nan a puntra mi, Ki basa esei skol? Awe tempu ta manera awor ku bo ta bira studia Beibel, no, e tempu tabata felo. E mi a bisa nan yeko, mi ta den parti di yeko. Despues nan a hasi mi un pregunta, nan di ku mi, Bo sa lesa? Mi di nan, Si. Nan di ku mi, Kiko bo sa lesa? E ora mi di ku nan, Beibel. E ora esun ku ta kabes di ku nan, Mi a bisa bosnan. Mi ta sa kina papia promé, mi a bisa bosnan. Den e 250 hende mas sali na di dos lugá empatá ku un gai di una. Ken pa bo sa kiko Beibel por hasi ku hende? Mas sali na di dos, e e gai ku lo sali mas altu ku mi ta un gai ku lo a kaba una, anto e otro ta un otro kolega di mi ku tambe tabata na una, anto a sali empatá ku nan e dos lugá. Dios no ta maravioso? Ta p'esei ora mi a bisa nan Beibel e homber di ku nan, mi a bisa bosnan. Pa bo sa ki balor Beibel tin, shonnan. Anto bo sa, nunka mi a ripará, Dios, ora ami a lubidá, pasobra ya mi a traha otro trabou kaba, mi ta na dòk ku e lugá ei, Dios a mand'é e koi den un skalchi pa mi, loke mi ta tin deseo di ta, i mi a trae 21 aña largu. Alabá sea Señor. Bo sa, nan hasi mi un pregunta, nan di ku mi, Si bo tin ku traha riba sabat, bo sa ki mi di ku nan? E ora ei mi ta rechasá e trabou fe woki. Bo sa kinan di ku mi? No, ta dis nos a puntra bo. Bo a tende? Wak, bo me, ora bo sa ken ta ku bo, shonnan. Nos ta yu Dios, mi rumannan. Anto laga mi bisa bo, e pueblo ku ta warda Dios su mandamentunan no ta kualke pueblo. Pero nos ta kobarde. Nos tin miedu. Nos tin miedu. Konsepto berdadero di Dios. Aki nan tende ki Dios ta punta Job. E ta kontesta, e ta den un tormenta, e ta punta, no, e ta prome. E ta bisa kin, versíkulo dos, kin ta esun ku ta nubla konsepto ku mi ke pa hende tin di mi? Diabel ta nubla konsepto ku Dios ke pa hende tin di dje. Bo sa? Nos a wòrdu siñá, ami ta ta katóliko. Mi sa mi ta gusta Adventista tòl. Ki mi shiki, ami mi no sa. Mi ta gusta Adventista tòl. Abo ta un fana, bo ta, bo ta katóliko, ami ta ta fanátiko katóliko. Den un reunion nos tin aki, kaminda hende ta ta hasi orashon ka kone, ami a yega tira un koma na un dònderbos ei den. Pasobra mi ta ta gusta iglesia aki. Pero ke mi shima aki den? Ha? Dios ta bon, of no? Danki Dios ku Dios ta pordoná bo sa. Awor laga mi bisa bo, danki Dios ku Dios ta pordoná. Pero bo sa mi ta tin un konsepto si ku Dios yuda mi kuné semper ku nunka m'a resa, katoliko del alma, nunka m'a resa un Ave Maria. Pasobra m'a pensa semper ku bo tin ku resa, bo tin ku resa ta Dios. Ku Dios no tin mester ser pa intermediá, e mester un santu aya banda pa, pa, e konsepto ei no ta bon. Dios ta Dios, shonnan. Dios por chucha tur hende na e mesun momento. Dios por hari ku esun ku ta kontentu, e por ta tristu i e banda ku esun ku ta tristu. Esei ta Dios. Anto, den e buki di Isaías 40 punta, Bon, ku ken bo san ke kompará mi eigentlik? Ku ken bo ke kompará Dios? Bo sa hopi pensa kompará Dios ku hende, bo por bien lubidá ku bo ta kompará Dios ku hende, leu abou aya bo ta. Compara Dios cu e mes. E ta puntra, Ken ta mi pareu? Bo sa ora ora palabra nos ta comprende bo moshi armin? Ora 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 den cas tin bia por ta cu shaggy ta ta papia diki duro. Bo ta bo ta ta ken ta mi pareu aki den? Ha? Of no? Alaba sea Señor, Dios ta unico, shonnan. E homber ta increibel. Anto tende ki e ta bisa kinan, Dios ta puntra Job, Unda bo tabata? Unda bo tabata ora m'a pone fundeshi dje mundu aki? Ken pa bo sa kon leu e ta bai, ha? Kreashon. Ta p'esei e buki Job e ta bai mas leu ku Génesis. Génesis papia di kreashon, pero e buki Job ta papia di kon ora Dios a plania kreashon. Bo sa ku bo ripará? Anto Dios tende ki Dios a bisa ora m'a krea e mundu aki. Miéntras e streanan e mardugá tabata kanta i e yunan di Dios a dal gritu di alegria. Awor mi tin un pregunta pa bo. Ora Dios tabata kreando ku el a pone fundeshi dje mundu aki, ta kua yu Dios ta existí? Bo por bisa mi? Un hende tin ku puntra, un hende tin ku bisa mi, kua yu Dios? Ta tin Adam i Eva? No. Ta e pregunta ku Dios a puntra Jòb aki nan ta bai mas leu ku ora el a krea Adam i Eva. Ora Dios a pone fundeshi dje mundu aki, e ta bisa, e yunan di Dios a dal gritu di alegria. E mundunan ku no a kai, e ta referí na dje akinan. Dios tabata sa ke mundu aki lo bin kai. Hesus a yam'é e karné pèrdí, bèrdat? E di kua di bo san ku tin shen karné? Lukas diesinku. Un a bai. Unu so. Ha? Bo ta mira kua kon poderoso diablo ta, bèrdat? Un solo a logra kita. Un a bai. Amen. E mundu aki so a bai. I Dios a permití pa e hendenan mira, pa e angelnan mira kon bunita el a traha e mundu aki. I nan a bati man, nan a gosa. Nan di ku nan di ku ku den iglesia un bati man. Den shelu nan bati man. Anyhow, pero anyhow, nos ta diskutí riba esei awoki. Bèrdat? Nan a aplaudí. Bo sa tin otro bes tambe ku nan a aplaudí. Bo sa ke nan a aplaudí? Ora Dios a bisa Abraham, Na mi bo yu. Anto Abraham a bai ofresé su yu, pa ofresé su yu. Awor, wak, nunka bo, Beibel ta un buki, bo tin ku les'é, bo tin studi'é. Nunka bo pensa, wak, si Dios ta ta sa tòg ku Abraham ta besié, pakí ta pidié? Dios a gasta tempu nada. Pero e otro mundunan ku no a kai tabata bisa ku Dios ta gasta demasiado tempu ku un mundu malagradesido. Anto Dios a yama Abraham. Anto Abraham a yega kaminda ku mester mata e mucha. Ah? Anto ku ku na ku e angel a tene su man. E ora e mundunan a bisa si tin hende asina riba dje anto bal la pena. Bo mira, Dios a, no ta pa Dios el a hasié, el a hasié pa e mundunan ku no a kai, ku tabata haña ku nos ta malagradesido. I nos a tin malagradesido òf no? Ai si, nos ta, pero anyhow, nos no por yuda. Ei den nos a nase. E mundunan ku no a kai, nan a aplaudí ora nan a mira e mundu. Bo sa dikon Dios a hasi ku Dios a sabí bo sa? Pasobra ora e mundu ke bin daña, ku nan ta wak den direkshon di Dios, Dios a puntra nan, Pero bosnan no a bati man ora boso a mira kon bunita m'a trae? Bo a mira e mundo? Ah, boso a bati man òf no? Sí, boso a bati man. Anto e ora ei no ta mi falta ku el a bira mal asina aki. Ta falta di e ser humano. Amen. A pastor, berdad si of no? E ser humano. No ta Adam y Eva so tampoco, bo tende? Ami cu bo tambe mescos. Wak cuanto di nos awe ta bisa, si ora Cristo bin, no ta, no tin nada malu, um, ki trabou polis ta bay traha? Bo mira ke nos ta acepta cu mester tin malu pa polis traha, of cu tin malesa pa pa polis traha e trabou, of no? Ten ba kere ta Abraham, ta ba kere ta Adam so ami cu bo tambe mescos, nos ta men problema. No tin, no tin mester hospital, nos mester contento cu no tin mester hospital. Pero ya nos ta cuminsa preocupa, ki trabou nos ta bay haci? Dios tin mil un trabou pa bo haci, mi ruman. Unda bo tabata? Rosponde mi. Dios a bisa. Job e Job por a rosponde. I Dios a haci algun preguntanan cu ciencia tin contesta pa nan awoki si. Unda e base ta pone, nan tin un base cu yama battery system, riba esey mundo ta draai pa paña su evenwicht. Anto e ta bisa e korte selestial, algun Bijbel ta pone asina, a gradisi, a yama danki. Shonnan, no ta e mundu ke so Dios a traha. Mi ke pa nos, Steven, bo ta wak un parti, nos a bai un tiki den astronomia un tiki, i laga mi sa mi ta. Mi ta alabá Dios ku El a trese mi den iglesia aki. Mi semper mi tabata wak e streanan, bo ta mira rònt akle, bo mes sa sukú anochi, bo por mira tur strea. Anto semper mi ta puntra Dios, ke ku nan? Anto komo ta ku nan? Mi no ta komprendé, bo tanta tantu kos riba pronk. Ami mi no por komprendé Dios, ta tantu kos riba pronk. Ai no. Pero ya, alabá sea Señor ku awor mi ta komprendé un tiki mas. Mi ke pa nos haga un potret di mundu. Nos a bai analisá un par di kos hopi importante awor aki. Tene na dje pasobra e ta bai yuda bo nos mundu. Bunita rondoshonan, por fabor, mundu no ta plat. I, i. Mundu no sali ki dia ku mundu ta plat awor aki. Wak, bo para kanti laman, bo ta mira kon e laman ta bòl. Wak, ora bo ta para na Kòrsou, kon bo ta mira e shelu? Un kupel. Si bo bai Venezuela, kon bo ta mira e? Un kopo si ba Hulanda komo ta mire? Awor sa ta nifica ta no ta. Ay no. Wak, ami tin tempo pa bai den e koe loko nan. Wak, laga mi splika un kos. Si e mundu ta plat of rondono, ora bin kisa ta sube tog, punto. Nos mundu. Si bo kort'é mi mei, bo kort'é manera bo korta un pusina, e tin 12600 kilometer. Basta grandi tog, no? Si bo mira Kòrsou ku tin Ya 61, 62 kilometer, ay no, 12000. Ban e solo. E solo, no solo, esnan ku ta bisa ku mu ta plana di sol ta un kos chikitu. Mi sa nan lubida. E solo ta 1.4 miyon kilometer. Ke men, ora bo korte, ah, no, ban e solo prome. Bo tin un potret di solo. Despues bo bina. Si bo yuda mi woki bo ya bo santo. Amen. No preocupa bo. Aki nan bo ta mira planeta es un sistema solar, ok? No solo, bo ta mira ta pinta grandi. E unico cos cu ta tene planetanan hunto ta e forsa di gravedad di solo. Bo ta sa e? Bo ta kere ta por nada den e buki Malakias ta yama Cristo e solo di husticia? No ta por nada. Si e solo ei mester kita for ei mei ei, nos tur ta zwai bay dal aya otra ya banda. Dios a pone solo ku ta tene tur kos rondó di dje. Bo ripará esnan ku ta muchu peka ku solo, bo ta kima, nos ta nèt den e fa kaminda bida ta posibel. E otro planetanan ku ta leu no tin no tin bida. No solo 1.4 miyon kilometer di diameter, ke bo kòrta di meimei, e ta masha masha grandi. Ok, ban awor na e Melkwegstelsel pa mi. No solo ta un miembro di un konstelashon grandi ku yama Via Láctea na spañó, bo sa ntanyele. Via Láctea, te. Via Láctea. E sentro ta keda den Sagitario. Akinan ta Sagitario. E nòmbernan no ta importante awor aki. Akinan no solo ta. Wak, solo ta miembro di e Via Láctea, no mundu. Ken pa bo sa? Ora den importancia, kua ta mas importante? E solo. No, no nos mundu, por fabor, shownan. Bo ta, bo ta wak mi straño. Wak aki, bo ta sa ku no tin solo ni un lusafè no ta pega. Bo ta, bo ta sa ku energia ku tin den petroli ta energia almasená di solo. Bo ta sa ku un arma nuklear ku tin energia poderoso ta, ta derivá fo'i solo. Ke men si bo no tin solo, no tin bida, shonnan. Ta p'esei ta yama Kristu e solo di hustisia. Meskos tambe den nos bida si bo no tin Kristu. No, mi ke bisa esei, por favor. Mi ta sigui. Nos bai ki manda. No solo ta un miembro honorario di e e galaxianan ta yama ele. E galaxia, Milky Way galaxia. Ok, akinan no solo ta ku un velosidat di seishent kilometer pa sekonde. Ta dura solo 2 miyon aña pa e bai un ronchi ei den. Ke mi bo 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 ta haña konsepto kon grandi koe lo ta ayori. Kòrda bon, 600 kilometer pa sekonde. Laga mi bisa bo, e kos di mas velos ku mundo traha, hende traha, tabata Voyager, mi ta kòrda ui nan. E ta bula 16 kilometer pa sekonde. Ta basta. Nos mundu, bo sa kuantu e ta bula? 32 kilometer pa sekonde. Ke men den 2 dia. Bo ta dos, 2 miyon 600 kilometer leu for di loke bo ta awe. Riba mundo, anto bo sa mes of no? Ami sa, ami no sa, mi tin gana di sa. Pero pa mira, awo dikon nos no ta zwai bai? Pasobra tin un forsa di gravedat ku Dios a pone riba mundu pa tene nos. Amen. Dios no ta grandi sho nan. Hombo. Pues a ti ora mi ta lesa ku mi ta sera mi Bijbel. No, mi ta komprende bo. Mi ta bisa Dios ku mi no por komprende bo. Laga mi bisa bo, ta mira e stelsel aki? E tin 200 biyon solo den dje rondó i kada un dje solonan tin 10 planeta shonnan. Anto ta bashí nan no ta? No yu. Si bo ta pensa nan ta bashí, bo konose Dios. Por lo menos sientífikonan a deskubrí ku den kada un dje solonan ei e stelsel ku nan tin, manera nos a mira e zonnestelsel di nos, e sistema solar di nos ei, den kada un dje den kada un tin por lo menos un planeta habitá. Ke men aki den lo tin 200 biyon mundu habitá. Bo ta tende? Anto, laga mi bisa bo pa bo sa. Bo sa kuantu dje koki tin? Biyones. No e solo nan, e koki. Biyones. Si bo ta kana riba, si bo ta kana patras ei riba e vlakte di San Pedro, kada sekondo bo tin un saka abou pa un pasa. Saka abou pa un, e kok grandinan aki. P'esei ora Dios puntra bo, Ku ken bo ke kompará mi ayuda? Ku ken bo ke kompará e Dios ku bo ta sirbi? Ku ken bo ke kompará esun ku lo a bisa bo wara sabat ei i bo ta obedesiendo e? Ken ta su pareu? No tin pareu, shunan. Dios ta Dios. Bo no mester nada pa remplasá Dios. Amen. Dios ta bon. E ta importante pa nos komprondé ken nos ta sirbi. Bo sa ora Isaías, promé ku Dios a yam'é, el a haña un vishon. Isaías 6, kaminda el a mira e trono di Dios, pastor. El a mira e angelnan, e serafinnan pará ariba. El a mira kon e Dios su mantel, na mi sa si mi no, mantel aneo, tabata kubri eiden. El a mira kon manera welek ora bo kue, ora bo kue Ezekiel, manera welek e angelnan ta ta bula bai bin ku mishon pa e mundunan ku no kai i tambe un mishon pa nos tambe shonnan. Nos no ta pafó di e plan di Dios. Nos mundu bèrdat a kai. Pero mi tin ku bisa pa Dios, e mundu di mas importante no ta e mundunan ku no a kai. Tin un sita ta bisa ku Dios tin mas interes den e mundu ku a kai ku den e mundunan ku no a kai. Bo ta kere kos, hermana? Si no ta asina, pakiko laga su yu biba 30 aña aki riba? Niun kaminda den universo Cristo a biba komo hende 30 aña. Bo wak kon importante, awor mi ta kuminsá mustra bo, el a kai bèrdat si, pero wak kon importante ta. Awor aki nos ta sufriendo. Diabel ta purba hasi tur klase kos pa nos bandoná Dios. Bo sa, tabata un shòk pa mi. Nunka en mi bida, mi a bira 25, 25 aña, nunka en mi bida mi a bebe un serbes. Mi no sa kon un serbes ta smak. Nunka en mi bida mi a huma un sigaria. Un hende ku la ku la ku semper a kuida su salú. Mi ta yega para dòkter bisa mi, bo tin kanser. Anto flat asina, bo mester sa e dòkter ei tin algu i nan. Dijo, bo tin kanser. Awel mi a kai muri la dje, mi di, kote ki koki? Ki e kos aki Dios? Ma kuida mi salú semper, nunka mi kore un paranda, brother. So mi ta wende, mi a lanta den kas, lesa Bijbel, lesa Bijbel no, lesa buki. Bijbel mi siña lesa despues. Pero mi a kuida mi salú semper, pa mi, pa kousa di mi mama, nunka mi bebe, pasobra mi ruman hòmber tabata gusta bebe, anto bringa. Anto tur wikènt mi mama tin problema. Anto tin ora ta tin kon mi ta komprendé hende ègt, bo sa. Wak mi no por komprendé kon un yu ta den droga, anto un ruman ta mira e tristesa ku e mayor ta pasa, e tambe ta bin kai den. Mi no por komprendé koe. Ami ta nèt kontrali. Mi mama bisa mi, no ke pa bo hasi kos manera bo ruman ta hasi. Tur weekend nan ta mata un hende na Campo Alegre. Nan ta bisa ta mi ruman, ta mi ruman si pero ta e nan ke ta huntu kuné si. Anto bo ta magina kon a detené awo, mi mama ta sufri e ta bin papia ku mi, ami ta mas chikitu kuné, mi tin ocho aña diferensia, anto mi tambe ta bai meun kaminda nan. No yu, no. Ta p'esei nunka mi a siendo katoliko. Pero awor mi ta yega na dokter, dokter bisa mi bo tin kanser. Awor mi muri pará den den konsultorio médiko einan. Pero mi tin sinku aña, seis aña, nada mas. Dios a kura mi. Dios ta inkreibel, shonnan. Bèrdat, ma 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 kuestioná Dios si formal. Bo kere bo mi ta e hende simpel ku ta, no, mi a kuestioná Dios, kiko aki? Mi a bisa, kon kiko por ta? Pakiko mi a keda mi kulpa tantu tempu? Pero Dios a mustra mi dikon. E malesa no ta problema. Bo gra, e manera di ku Pablo, mi grasia sufisiente pa bo. Bo tin un malesa? Laga mi bisa bo, un ku e grasia di Dios bo ta biba mas mion ku un hende ku no ta malu. Apesar ku bo tin malesa. Pasobra Dios ta todopoderoso, shonnan. E tin mas poder ku e malesa ku bo tin. Ok, nos ta ban, nos ta mira anto ku Dios ta grandi, shona. Tempu tempu ta bon pa baña konsepto di Dios ku lo yama bo for di skuridat na su lus atmirabel. Pa bo kòrda ku no ta kualke persona a yama bo, ta Dios a yama bo. Anto e ora bo mester sa Ku e Dios ku lo yama, laga mi sa bo, e Dios ku lo yama bo no tin un diabel ku por stroba loke e ke duna bo. Laga mi sa bo, no tin un diabel ku por stroba loke e duna bo. Pasobra, manera un hoben a bisa, a bisa un un homber ku lo dun'é un kuminda, anto e homber ta un ateo, anto e rei Ora nan e kuminda, e hoben di ku e di ku e hòmber, E e Dios danki! E ora e hòmber di kuné, Pero ta Dios duna bo, tamba duna bo. Anto e hoben di kuné, Si Dios tin un regalo pa mi, e por laga diabel me tres'é pa mi. E di, Si Dios tin un regalo pa mi, e por laga diabel me tres'é pa mi. Anto es konsepto nos mester sa, mi rumannan, ku Dios aki ta inkreibel. Bo sa si bo wak e buki Job, bo lesa e buki Job, bo ta deskubrí Job, kòrda bon Job ta tin problema grandísimo. Ningun di nos a kier pasa den problema di Job. El a pèrdè su yunan, pèrdè tur kos. Awor ami kier ora Dios bai papia kuné, ku Dios ta bai bis'é un par di kos over di grandesa di di e streanan. No, Dios di kuné, e bo mira e, bo mira e kabai ku matra. Magina bo, te no Dios ta bai kuné, e kabai ku matra. Anto Dios ta bisa un kochi e kabai si. Dios di kuné e kabai, bosan ta yama e leon tòg e e rei dje bestianan no? Pero un kabai, un leon, si un flecha pasa banda di su orea e ta sali na kareda. Pero di un kabai si no, e ta sigui bai den ke abo por muri riba dje, abo tambe ta muri pero e ta bai ei. Anto e di kuné bo a ripará e krokodil ku a traha? Dios di kuné bo ta un hòmber kue un nan bai bai duna bo galiña pa bo bo mucha muhé pa bo wak kita i por purba si di dos be. Ke men Dios a analisá kada un dje bestianan. Ora Dios a kaba analisá e bestia Job di ku Dios, M'a mira bo, ta kla, ta kla. Ke men den e mundu animal Job por a mira e poder di e Todopoderoso. Bo sa Poko dia mi ta wak un dokumentario, ami no ta wak pelikula, pero mi wak un dokumentario. Anto tin tin un un di e bisé, un bisé, spero bo ta komprende mi kimen, un yui baka di mondi. Anto nan yam'é the survivor, el a sobreviví. Awèl, inkreibel. Mira aki e bestia aki, el a krusa den e riu. Anto, ki ta pasa? Un krokodil a purba kue. E krokodil a kue su rabu. El a sali riba tera. Bo sali riba tera, di mei el a skapa e krokodil, ta kore bai laga e krokodil. Bira man e bestia ñe mei mei poko leon. E e mi di e e oki el a kue awa, brother. Mi di, anto anto tin mi ta mi ta wak ku nan asina profundo, tin tin mi ta prefera sera televishon un ratu laga laga ora e ko pasa mi ta mira ora nan ora ora e bestia muri kaba. Ora mi ora mi ta bisa e bestia no muri. Lugá, kiko ta pasa? A sali un leon muhé defendé e bestia kontra tur otro leonnan. No por a mishi kuné. Anto kòrda bon, e bestia ta faborito dje leon muhé. El a, el a kuida e bestia te el a hib'é un kaminda. Anio, asina el a keda pasa den peliger, den peliger te ora su mama bèk. Mi di, Dios, hombre, bo ta mira, wak, un makaku, no makaku, si, un yu makaku. Un leopardo ta kue, brother. Anto e ta kue yu makaka, e ta kuid'é. Pero e no por kuid'é manera e mama. E ta bai den palu kuné. E bes ta muri pasobra pa friu. Awor mi a kere ora di muri e leopardo ta bai kom'é. Absoluut shownan, e no a kom'é. Ken bo ta mira wak? Ami no sa, abo bo ta mira Dios den kon aki? Dios ta tin e kosnan aki, anto wak si Dios por kuida un becha asina, abo na skol ku tin problema, Dios por kuida bo? Mi ta spera ku lo bo tin hopi konfiansa den Señor, shona. Mi ta bai terminá. Um, e tema ta largu, pero mi ta bai terminá. Bo tabata sa ku Dios a predestiná e mundu aki pa bira parti di shelu ora e lucha entre diabel i Dios terminá? Bo tabata sa? Ora bo ta lesa e buki Revelashon, bo ta deskubrí ku e ta bisa, E trono di Dios i dje Lamchi lo ta den e stat santu. E stat santu ta kapital di e mundu nobo. Anto Dios a transportá su trono pone aki riba. Awor ki no ta dushi ku nos a pasa den problema aki nan pastor. No pastor? Tantu problema tin bega pastor nan tin nan nan por su yuda solo resolve tur kos. Pero un dia nos yama Dios danki. Osea, awor aki tin ora mi ta bisa Dios, amo mari mi por a lamenta. Ora mi lesa di prome escrito kaminda hermano White ta konta ora yega riba un mundu topa Enoch. Ah, el a puntra Enoch, taki bo ta biba un hom? No, Enoch di, no, keri mi ta keiru. Ku un krans riba su kabes, ku un korona. Mi di Dios, komo laga mi nase riba sotis? Om ta pasen tantu ku hopi, laga mi nase riba. Pero e dia ei lo mi no bisa asina. E lo mi bisa Dios, danki ku mi nase riba e mundu aki. Bo ta sa ku mañan, meskos bo ta na testimonio, p'esei Dios a pidi bo pa evangelisá. Meskos asina lo bo bai rònt universo pa duna testimonio. Ora bo baha riba e mundunan ku no a kai, e habitantenan lo rondoná bo i bisa bo, Alabá sea Dios ku bo a wanta. So nan ta mira, hermano White ta bisa, nos buk, nos mundu no ta un libro de teksto pa universo. Bo tabata sa ku Cristo su morto no ta pa nos so. Su morto tabata pa garantisá e otro mundunan pa nan no sigui e desobedensia di Satanas. Ta p'esei Dios a logra gana nan. Kua di boso ku tin shen karné sos di? Bo ta ñe den Lukas diesinku. I e pèrdè un. Bo sa karné ta e ya mi no sa ku bo a kria bestia, mi a kria bestia. Mi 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 mayornan to. Ma ya hopi slapa karné shonnan. Mi ta gusta hunga bala. Anto anto ki ta pasa tin banda mi kas tin un dam den dje nan ta hunga bala ora ora awa no kai. Anto mi ta bai hunga bala ke hendenan. Anto e karnénan ta bin kas atardi bin bebe awa. Si bo no sera nan bo a kohe awa pasobra nan ta bai sera no klep. Nan ta bai sera no klep. So den sera no klep tin e hòl e baranka anto ei den ta dushi kayente. Anto mi ta hunga bala asina ki mi ta lubida yu. Anto ki ta pasa e ora ei ora mi yega kas tardi anochi mi tata por traha pero no unda e karnénan ta. E ora ei e ta e ta bisa mi bo ta bai buska nan awoki pasobra bo mester a sera nan. Awor mi sa ku bo ta komprende ami mi ta tin hopi miedu. E tempu mi ta chikito hopi miedu. Mi no ta bisa wou mi no tin pero ya mi ta kere mi tin miedu si. Pero anyway hopi miedu. Anto mi tin ku bai ban di lanterns rond klep. Bo sa kuantu historia nan ta konta dje lanterns ei ta spook anochi. Anto dje nan ora mi no hay nan mi ta bisa nan di lanterns nan kita pio. Un kos ta den mundi ya. Mi tin ku subi seru ba. Anto tin be luna nobo no. Bo sa, bo sa, bo konosé infrou toch? E blachi infrou pasa un kabei hende brother. Anto ami ta ku mi imaginashon. Anto un dia ta bin un palabrua ta bula net asi e mi di obo riba obo riba kabai. Pa bo sa kon miedu mi ta tin pero mi tin ku bai kon mi ta sigui sin bai. Pa ora mi yega einan e karnet a sigui mi mansamente bin kami mi bai kas pa yora tono. Si bo ta bai kas manda bai bai kas. Shen karne e dia tabatin pero un a bai. Anto ke ta bisa? E ta laga e 99 karné ke tin den kurá. Ku e peligro ku tambe ta kore pasobra tin un Satanas, un diabel. Pero el a bai buska e karné pèrdí. Anto e ta bisa ora e ñe, e ta bent'é riba su skouder. Bo sa pa mi e plachi di mas bunita ta ora bo ta mira Hesus ku e karné kargá. E karné ta bo, ta mi. A pastor? A, e ta karg'é. Anto den sitio bisa e ta premi'é kante su kurpa. Anto e ta yega kas kuné. Anto ora e yega kas e ta bisa, e ta yama su amigunan. Su amigunan, hermano White ta bisa bo, te angelnan ku la yuda Hesus den e trabou di reskate pa e mundu aki. I e ta yama su bisiñanan, e bisiñanan ta e mundunan ku no a kai. Bisa nan, bin selebrá pasobra e karné ki ta ta pèrdí. I el a wòrdu hañá. No ta bunita shona? Wak, ku ken bo ke kompara Dios? Ha? Bèrdat tin kos ku el a primintí bo no ñe ainda, pero no ta nifiká ku bo no ñe. Wak aki, bo sa, mi a kuminsá toka. Ora mi a kuminsá toka, anto mi a kuminsá toka na grandi. Anto mi ta sa kon balia pasobra pasobra ya mi famia ta famia baliador si ke wen gewoon nan ta fiesta ku nan ta nan ko ami ami apart mi a siña lesa bij lesa buki anto mi ta mi lanta otro pero awor ku mi ta toka den big band Sherwin awor bo toka bo tur hende balia awor bo mes no por balia anto mi a komete fayo di mi bida bo sa ki fayo mi a komete mi a bay pidi Dios siña mi balia. Bo tende? Pasobra wak, bo ta chiki, bo ta siña lié, pero bo ta grandi no, bo tin ègt, bo mester tin forsa pa siña bo. Ma pidi Dios siña mi bale, te koe tin mi den misa awe. Dios siña mi bale bon, a te koe aki. Segun mi ta resa pa Dios siña mi bale, el a siña mi kon balia riba e pulpito ei. Amen. P'esei Dios ei, bo no sa, e ta saka un kofo'i nowhere bin kuné. Shonnan, ora bo ta sufri, purba pa bo haña un konsepto di Dios. Bo ta stòp di sufri. Bo ta stòp di sufri. No importá kon grandi e malesa. Mi konosé hende, mi konosé un hermana. Dòkter a yama e yunan bisa nan bin pasobra bo su mama ta muriendo. E yunan a bisa nan ta un miembro di iglesia. Nos a bai, ami ku mi kasá nos a bai, nos a hasi orashon p'e. Ora nos a kaba hasi orashon, e señora tin un gelatin, e no ta kome nada, e no ta kome dos siman kaba, e no ta kome nada, e pèrdè speransa. E ora ami di ku ne, hermana, kome mas tantu ki gelatin pa nos por mira ki nos hasi awe. E no a kome e dia por. Awor mi kasá tende presidente, ami no. Ami ya bo bisa mi no. Mi ta keda bisa un dobe pero ami a kaba. Mi kasá tende ferfelu. El a keda ferfelá, hermana kome. Hermana kome sinti ki si. Ay no hermana kome sinti ki. I hermana a kome un telep, un tiki sneki pa nos, pa dis pa mustra nos ke ta kome, el a kome un tiki. Mi ka, awor pa mi ta kla, mi kasá di no hermana un tiki mas si. Anyhow mi kasá keda para riba dje stei, el a kome un tiki mas. Nos a bai misa tene programa despues ora e yuna a bin ora bon eh nan a meme e mucha e señor ta muriendo nan a yama nan a yama nan nan a bin misa hobentud bisa nos ke mama come tur e gelatin e mama biba diesocho aña el a muri tres aña pasa su casa a muri e a keda biba diesocho aña. Bo a tende? Pa bo sa ken Dios ta. Anto kiko Dios por hasi pa su yunan? Kiko Dios lo hasi pa bo? Mi no sa awe. Presentá bo problema dilanti Dios, shonnan. Hasi Dios bo mehor konsehero. Bo mester papia ku hopi hende. Dios, bai serka Dios, shonnan. Hermano White ta bisa tin konan ku Dios gusta pa bo bisa ta siro yuda mi. Pero tin kos ku e gusta pa bo bisa pero esaki si ta Dios mes. Anto nos tin ku purba esei. Mi rumannan Dios bendishoná boso. Bo tata no ta kualke persona. E ta doño di universo. Anto si bo lesa den Hebreonan kaminda ta bisa ku el a destiná Kristu pa traha e mundunan, einan e ta usa, no, pa pa traha, pa krea universo. Pero e palabra ku e ta usa na griego ta aiones, ku ta nifiká mundunan. Ke men bo ruman hòmber, ku ta Kristu, te a krea e mundunan. Anto ta bisa e no tin bèrgwensa pa yama nos su rumannan. Un dia, si mi no mira bo mas, maske ta ora nos ta biaha di mundu pa mundu. Bo sa ku nos ta biaha di mundu pa mundu, no? Ta hopi. Bo sa ke e ta bisa? E ta bisa ora e salba nan, Dios guia nan den un un ambiente. Nan lo mira kosnan masha bunita mes, konstelashonnan, streanan, nan lo mira kos masha bunita. Anto ora nan kere ku nan kos a kaba, Dios ta habri un otro kampo nan dilanti, muchu mas bunita ku esun ku nan a kaba pasa den. I asina nan ta keda gosa di universo pa semper. Dios a yama bo riba e mundu aki para bo bira miembro di eternidat. Kuantu di boso stima Dios awe tardi, awe nochi? Dios bal la pena di wòrdu stimá, shonnan. Wak, si e konan ta bai malu, no preokupá no. No preokupá. Dios ta bai trese solushon. Ku Dios bendishoná bo, Dios ta bo fortalesa. Mi ta wak ku mi por kanta un kantika pa bo, bo sa. Mi tin un kitara Sherwin Fiame. Mi tin ku bisa bo, no wòri pa mi stèm si. Pasobra bo mester ora bo prediká hopi na hopi iglesia ku nai, bo stèm tin bia un ta stèm bunita. Pero mi ta bai purba glorifiká Señor si. Mi tin ku bisa bo e kos ku mi a hasi mas tantu kanta si den mundu a. Anto ora mi a bini na iglesia mi a kere ku Dios a ta enseña pa kanta Sherwin. Anto mi ta tin kitara, mi ta tin bas, mi ta tin drum, mi ta tin tur ko. Meskos ku bo. Awor ke si bo pidi mi kua mi ke kanta o predika, mi na predika. Anto laga mi bisa bo, mi tabata mende skuw. Ke mi no ta hende ku ta papia den publiko, pero Dios a yama mi pa e koki, pa predika. Si bo pidi mi pa kanta, mi ta bira nervioso. Mi ta bisa, mi ta purba tur manera pa pa ninga tin bia. Pero awor aki e brother di ku mi, asi mi ta hasiel. Mi ta purba kanta kantiga mi mes a komponé hopi aña pasá. Mi tata tin un lugar den e mansion ariba. Cielo ei ta su trono i tera ta su kompania. Cielo ta su trono, tera ta su compania. Mi tata tin un suidad den e cielo ariba, si caminda nos por goza di gozonan eterno. Cielo ta su trono, tera ta su compania. Mi tata tin un mansion prepara pa mi. Si abo tambe por ta ya kuné, si abo tambe por ta den gloria, cielo ta su trono, tera ta su compania, cielo ta su trono. Tera ta su kompania. Mi tata tin un lugar pa bo. Sa, e ta tin un lugar pa mi, pero tin un pa bo tambe. E kantika mas ake for di kaminda e sies ta bisa ku cielo ta su trono, anto tera ta e banki di su pia. Alabá sea Señor. Hermanos, vamos a colocarnos de pie. Agradecemos al hermano Ciro y a Dios que dio este mensaje en esta mañana. Vamos a cantar el himno 147. A Dios sea gloria. Mi ke bo kanta e konsepto di Dios ku bo haña, bèrdat? E konsepto ei mi ke tende. A Dios sea gloria, es el Creador, le amó tanto al mundo que en su Hijo dio, quien puso su vida muriendo en la cruz, abrió los portales de gloria y luz. Es el buen Salvador, load sobre todo su nombre inmortal. Él salva a sus hijos del yugo del mal. Cantad a su gloria, pues hijos de Dios, su amor impeleable a todos nos dio. Contado en la historia de la redención, que todos los pueblos entonen canción. Exaltad a Jesús, es el Rey y Señor. Alabad a Jesús, es el buen Salvador. Load sobre todo su nombre inmortal. Él salva a sus hijos del yugo del mal. En el canto o en dulce oración, load al sublime y fiel Redentor, que joven anciano proclamen su amor, que sordos y mudos le rindan loor. Exaltad a Jesús, es el Rey y Señor. Alabad a Jesús, es el buen Salvador. Load sobre todo su nombre inmortal. Él salva a sus hijos del yugo del mal. Promé ku mi hasi orashon, e ta bisa bo Dios por a destruí e mundu aki mesun fásil ku bo por kohe un piedra laga e kai abou. Diabel a proboká Dios pa destruí e mundu aki. E ta bisa Dios a lanta for di su trono i na e momento ei, en bes di destruí e mundu aki, Dios a duna su Yu. Alabá sea Dios. Ki amor e homber tin, bèrdat? Mirando ki su Yu lo bin pasa den pa salba bo i ami. El a mand'é tòg. Laga nos yama Dios danki. Tata Santu, palabra lo sali nos kòrtiku, Señor. Pero bo sa ki nos a sinti den nos kurason ora nos mira kuantu mundunan ku bo ta tin ku ta mehor ku nos, ku eigenlijk bo no ta di mester nos atòl. Pero Señor, bo a bo goso lo tabata pa mira e yunan dje mundu aki komo e perlanan ku lo dòrna bo trono pa semper. I nos no ta desobedesé e vision di shelu, Tata. Bo yu a nifiká hopi pa nos, i nos no ta lag'é na kaya, Tata. Nos ke yama bo danki ku apesar ku bo mira kuantu problema e lo pasa den, bo a lag'é bini. Nos yama bo danki ku na e momento ku e ora la sklama riba e krus, Tata, Dikon bo a bandoná mi? Ora bo mester a bira lomba p'e p'e por a muri, pa e por a salba nos. Danki ku bo hasié. Ata nos aki awor pa yama bo danki, Tata. Danki pa bo bondat. Ora nos no a pensa ainda di ni di nanse, Señor, pero riba Kalvario bo a klaba un kaminda di un krus pa salbashon di e ser humano. I te awe tin hendenan ta reakshoná riba loke bo hasi, Tata. Bendishoná bo pueblo, Señor. Pordoná nos kaminda nos tin, nos ta, no ta tin e konsepto korekto di bo. I yuda nos, Señor, ku mañan ora nos ta salbá, personalmente nos lo yama bo danki den shelu. Nos lo dobla nos rodianan dilanti di bo Yu i bis'Ele, Ku nos no meresé, pero ta E hasié pa nos. Danki, Tata. Den e nòmber di Kristu Hesus. Amen.